li dan enn lot kategori. Me Paul Bérenger, e petet mem Xavier Duval, a la limit, mo dir. Me mo dir sirtou Paul Bérenger, zame mo ti atann ki zot pou montre enn mank de respe total anver bann institision ki finn fer lafierte de nou pei. Enn institision kouma Lakomision Elektoral, kot nou bizin dir, si enn de bann domenn dan ki Moris ena enn repitasion e site regilierman an exanp, se kan nou fer bann eleksion e sirtou eleksion zeneral. Lemond get nou, e la ankor enn fwa, tou bann obzervater etranze ki vinn la, e mo pa pe koz zis obzervater, mo pe koz bann diplomat ki reprezant zot pei, ki an pos, inn fer ankor enn fwa leloz de Moris, parski inn dir ki enn eleksion ki inn pas dan lekalm, dan lape, inn salie le profesionalism de bann ofisie ki inn travay pou se eleksion. E ankor enn fwa, mo dir Lakomision Elektoral ki totalman indepandan, inn ranpli so travay, so responsabilite kouma bizin. Mintnan, kan perdi enn eleksion, mo kapav konpran kan perdi enn eleksion, ena boukou sagrin. Ena, be, ti pe kalkile, zot pou king oubien kingmaker, right? Neither king nor kingmaker. Zot ankor dan kot zot ete. Anfin, zot pa ankor kot zot ete, zot inn pe diminie ankor plis kan ou get rezilta. Ou kapav pa kontan, ou kapav desi, me de la a vinn tir ou desepsion e atak enn institision ki, kouma mo dir, fer touzour lafierte de nou pei, me ou bizin dir pe perdi latet e pe gat limaz de nou prop pei. Be, zot a pran zot responsabilite, parski listwar pe ekrir ki sa bann perdan la, se bann move perdan.